Chanson francophone. Au village sans prétention, j'ai mauvaise réputation. Que je me démène ou que je reste quoi, je passe pour un je ne sais quoi. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant mon chemin de petit bonhomme. Mais les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde médit de moi, sauf les muets, ça va de soi. Le jour du 14 juillet, je reste dans mon lit douillet. La musique qui marche au pas, cela ne me regarde pas. Je ne fais pourtant de tort à personne en n'écoutant pas le clairon qui sonne. Mais les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde me montre au doigt, sauf les manchots, ça va de soi. Quand je croise un voleur malchanceux poursuivi par un cutéreux, je lance la patte et pourquoi le taire? Le cutéreux se retrouve par terre. Je ne fais pourtant de tort à personne en laissant courir les voleurs de pommes. Mais les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde se rue sur moi, sauf les cul-de-jatte, ça va de soi. Pas besoin d'être Jérémie pour deviner le sort qui m'est promis. S'ils trouvent une corde à leur goût, ils me la passeront au cou. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant les chemins qui ne mènent pas à Rome. Mais les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves j'en aime pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde viendra me voir pendu, sauf les aveugles, bien entendu. La chanson que vous venez d'entendre s'appelle La mauvaise réputation et a été composée par Georges Brassens en 1952. Cette année 2011 est l'année Brassens en France. Né à Sète le 22 octobre 1921 et mort à Saint-Gély-du-Fesque le 29 octobre 1981, c'est un des plus grands chanteurs français du XXe siècle. C'est aussi et surtout un chanteur d'actualité dont il est encore courant d'entendre parler ou d'écouter ses chansons à la radio encore aujourd'hui. Accompagné de sa guitare, il est principalement connu pour sa poésie efficace et rigoureuse. Il a d'ailleurs reçu le Grand Prix de poésie de l'Académie française en 1967. Il est également connu pour son audace dans le texte, voire une certaine tendance à la provocation, son humour, son fond libertaire, son humanisme et sa tendance à l'individualisme, loin des schémas d'une société uniforme. Parmi ses plus célèbres chansons, on retiendra entre autres Le temps ne fait rien à l'affaire, Les copains d'abord, La canne de Jeanne, Les amoureux des bancs publics, Auprès de mon arbre, Le gorille, Le parapluie, ou encore Heureux qui comme Ulysse, qui a fait office de bande sonore du film du même nom, dernier film du célèbre acteur français Fernandel en 1970, qui est un véritable hymne à la liberté. Autant de chansons intemporelles pour les Français et qui auront fait passer Georges Brassens à la postérité. Nous allons passer à présent à une chanson du répertoire québécois avec la chanteuse Linda Lemay. Née le 25 juillet 1966 au Québec, Canada, elle fait preuve d'un très grand talent d'écriture qui lui vaut, en 1989, le prix d'auteur-compositeur-interprète au Festival de la chanson de Granby. Elle se fait connaître en France en 1995 avec la chanson La Visite et devient appréciée pour ses histoires racontées au travers des chansons, son humour dans le texte et les sujets qu'elle aborde, souvent relevant du thème de la famille et des difficultés des relations humaines et dans la société. Elle est également appréciée par les Français pour sa connaissance des différences qui à la fois séparent et rapprochent ces derniers aux Québécois, que l'on surnomme volontiers nos cousins, parlant français mais dont les Français eux-mêmes ne comprennent pas grand-chose lorsqu'ils parlent leur parler local, et dont leur accent fait un objet soit d'étonnement, soit de moquerie. La chanson que vous allez entendre s'appelle Maudit français et expose la vision des Français par les Québécois
nos cousins à la fois si loin de la France et pourtant si proches. Ils parlent avec des mots précis, puis prononcent toutes leurs syllabes. À tout bout de champ, ils se donnent des billes, ils passent leur grande journée à table. Ils ont des menus qu'on comprend pas, ils boivent du vin comme si c'était de l'eau. Ils mangent du pain puis du foie gras en trouvant le moyen de pas être gros. Ils font des manifs au quart d'heure à tous les mots-tadis coins de rue. Tous les taxis ont des chauffeurs qui roulent en fou, qui collent au cul. Et quand ils parlent de venir chez nous, c'est pour l'hiver ou les Indiens, les longues promenades en skidoo ou encore en traîneau à chien. Ils ont des tasses minuscules et des immenses cendriers. Ils font du vrai café d'adulte, ils avalent ça en 2 gorgées. On trouve leurs gros bergers allemands et leurs petits caniches chéris sur les planchers des restaurants, des épiceries, des pharmacies. Ils disent qu'ils dînent quand ils soupent et il est 2 heures quand ils déjeunent. Au petit matin, ça sent le yaourt, ils connaissent pas les œufs bacon. En fin de soirée, c'est plus choucroute, magret de canard ou escargot. Tout se déroule bien jusqu'à ce qu'on goûte à leur putain de tête de veau. Un bout de paupière, un bout de gencive, un bout d'oreille, un bout de museau. Pour des papilles gustatives de Québécois, c'est un peu trop. Puis ils nous prennent pour un martien quand on commande un verre de lait, ou quand on demande la salle de bain est à quelle place s'il vous plaît. Et quand ils arrivent chez nous, ils se prennent une tuque et un canuc, se mettent à chercher des igloos, finissent dans une cabane à sucre. Ils tombent en amour sur le coup avec nos forêts et nos lacs, et ils se mettent à parler comme nous, apprennent à dire tabarnak. Et bien saoulés au caribou, à la Molson et au gros gin, ils s'extasient sur nos ragoûts de pâtes de cochon et nos plats de bine. Vu qu'on n'a pas de fromage qui pue, ils s'accommodent d'un vieux cheddar. Et ils se plaignent pas trop non plus de notre petit café bâtard. Quand leur séjour tire à sa fin, ils ont compris qu'ils ont plus le droit de nous appeler les Canadiens, alors que l'on est Québécois. Ils disent au revoir les yeux tout trempes, le sirop d'érable plein les bagages. On réalise qu'on leur ressemble, on leur souhaite bon voyage. On est rendu qu'on donne des becs comme si on l'avait toujours fait. Il y a comme un trou dans le Québec quand partent les maudits Français. À présent, nous allons parler d'un chanteur français d'origine guinéenne, William Baldé. Né en Guinée, puis élevé au Sénégal avant de rejoindre son père à Paris à l'adolescence, il crée un premier groupe, Yuba, où il chante en français, anglais et wolof. Il obtient un grand prix de la SACEM en 1996, mais ne parvient pourtant pas à percer dans le monde de la musique. C'est alors que sa carrière va se relancer en 2007-2008 avec sa rencontre avec Christophe Maé, dont il assurera la première partie des concerts. Sa chanson Rayon de soleil deviendra un succès estival durant l'été 2008, ainsi que son premier album Encore étranger. Son style musical est un mélange entre reggae et rock. C'est un chanteur qui évoque dans ses chansons l'Afrique, mais aussi certains problèmes de société, comme celui de la situation des sans-papiers. C'est justement le thème de la chanson que nous allons écouter. C'est une chanson entraînante qui a beaucoup été appréciée par les élèves de 8e de l'école Zukia lors de son étude en classe, et c'est par conséquent une chanson que je recommande particulièrement dans une approche pédagogique. Vous écoutez J'ai pas mes papiers de William Baldé. C'est la bousculade. Je suis à jour de mes cotisations.
j'aurais pas dû rester. Sur mon visage, il n'y avait qu'un été. Tous mes papiers sont bien classés. Le seul qui manque, c'est celui qu'il me faudrait. J'ai pas mes papiers, pas d'identité, et je vois plus soleil. J'ai pas mes papiers, mal d'identité, et je trouve plus sommeil. Et mon fils apprend par cœur combien avant lui sa sœur, que pour ne pas partir, il faut apprendre à mentir. J'ai pas mes papiers, pas d'identité, et je vois